вступил на зону в 2023 году на Чечерина по Pria tua yang gabung militer Ukraina terekam diinterogasi pasukan Rusia di wilayah Kursk. Rekamannya beredar di Telegram pada Jumat 23 Agustus 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan penjaga perbatasan Rusia menangkap seorang prajurit dari Kompi keempat Brigade Pertahanan Teritorial ke-129 Angkatan Bersenjata Ukraina. Ia adalah Kononenko Nikolai Nikolaevich yang lahir pada tahun 1972. Dia masuk pasukan Ukraina pada Juli 2024 dari Pusat Penahanan Prasidang Dnipropetrovsk. Ia menyebut total sekitar 300 tahanan dibawa dari lembaga ini untuk berperang. Tugas unitnya adalah merebut desa Guevo di wilayah Kursk. Что добавим тебе срок и сказали, что в армию, чтобы это, я не хочу воевать, а меня насильно вот этот художник позывной, фамилия у него Буряк, он мне нас выкопал 200-300 человек каждый раз отправляли на войну. Он выкупил нас как рабов, хочешь не хочешь, вот так насильно всех погрузили. Хромого, Косого, Горбатого, можешь не можешь, иди воюй. Нас погрузили как скотов, повезли в учебку. Учебка Недригалова, там недалеко, населенный пункт. Там за Сумами полигон был, мы были там 1 месяц, нас проучили. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.